Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond mensen. Odi, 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 mi e bari odi gi ala sma. This is Gino Vient. This is Radio Goya Konfo en mi de live op Facebook en op YouTube te beluisteren. Mi e bari odi na nen fu Nana, na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi e bari ala sma odi, tyin te bigi, a no trobi. O krakti yu de, o bigi yu de, mi e bari alamala wan bigi odi. Èn mi wani bari odi gi ala sma, Saramakaman, Koroman, Paraman, Nikerman, Brokopondo, Sipaliwini, ala presi na ini Sranan, den sma fu tapusei, mi e bari alamala wan bigi odi, èn den sma abra watra, san no de na Sranan, san de fara farawe fu den lobiwan, mi e bari alamala wan bigi odi tide, ini a bakana, of ini a mamanten, of ini a neti, pe un de, mi e bari alamala wan bigi, bigi odi. Èn mi wani taigi unu taki tide na sonde, èn dan tide na 3 december 2017. Den libisma taki wi e go na 2018, mensen. Baka wantu dei. Maar ya, mi wani bari ala sma, den wan san de na at'oso, of de na oso e siki, mi e wensi un alamala beterschap èn un kon esi-esi baka na mindri un lobiwan. Èn den sma san friyari, friyari so ben de esde, anga tide, anga den dei san psa, mi e feliciteer unu èn mi e taigi unu taki un teki a dei. Èn den sma san ben abi dede ini famiri, san trawan lobiwan psa go a sabana kondre, mi e kondoleri un alamala èn mi e wensi un ala den nabestaanden veel sterkte toe, mensen. Mensen, verleden week un ben taki abra den waktiman. Tide mi o taki abra un waktiman. Bika un sabi wan waktiman. Ma kon go even ini wan brada fu mi, brada Steven Schakel, ben seni wan bericht even kon, ma mi no ben man follow, mi no ben man poti en ini a program verleden week. Ma a ben taki, san a taki taki, efu yu bai wan presi, dan san de tapu a presi, na yu bai, na yu abi en tu. San a e taki dape, a e taki taki, efu yu bai wan presi, dan waktiman de tapu a presi, dan yu mus sabi dati efu yu wani onderhoud en, yu onderhoud en, ma efu yu no wani, yu no abi fu, bika no yu verplicht, ma yu mus sabi taki a de dape. Èn efu a wan sani san wan libisma of go poti dape fu bewakti, dan kan de sonten sonten yu abi wan problema. Efu na wan leba san e tan dape, dan sonten sonten yu no abi no wan frede fu dati. Sonten sonten a enigste san yu mus sabi san yu e du, yu e krin a presi na fasi. Èn ini wan presi pe yu e tan, yu abi fu krin. Yu no kan libi a wan presi dan yu libi en doti doti, yu no trowe ala sortu sani tapu a presi, dan yu no abi te maken of bron sani tapu a presi, dan yu no abi te maken niks. Dan ga je problemen krijgen, mensen, met zulke dingen. Daarom un sabi te un de tapu a presi, un mus sabi taki un musu krin pe un e libi, èn ala sani de bun na a presi. Leki fa mi taki verleden week taki, waktiman de ini wan presi, son presi waktiman de, son presi sma e tyari go poti waktiman fu luku den gron, luku den business san den abi, èn pranasi, ini pranasi abi den waktiman tu. Dati mi ben taki verleden week. Tide a program disi o go over dankjewel. Dankjewel, dankjewel, mensen, dankjewel. Èn tide wi o taki abra un waktiman. Bika un mus sabi, kon mi taki a sani disi baka, taki te konfo mopo a postu, a kon bari tapu wan libisama, dan a konfo dati of den konfo e teki presi na yu. Dati betekent taki pe yu e tan, pe yu e dodon, dape mus altijd krin. Èn als dati de so, yusrefi leki libisama mus sabi taki pe yu e don mus krin, èn pe yu e tan mus krin. Leki fa mi taki, te konfo kmopo a postu kon, a e kon hanka na yu, èn pe yu e tan, a dape na en presi, èn yu mus sabi tu dati a man dati of a uma dati na a waktiman fu yu. A de nanga yu eenmaal 24 uur. Te mi e taki eenmaal 24 uur, a de nanga yu pe yu e go, pe yu e sribi, ini presi pe yu e go, a dape. Efu konfo e bari ede, kon un taki yu abi wan of tu, dri, fo konfo, want iniwan libisama abi konfo. Eerste wan yu abi wan yorka, èn dan yu abi konfo. Sma san e arki now no sabi san mi e taki now abra yorka. A yorka na yu eigen. Yu sabi toch? A yorka na yusrefi. Te yu yere wan taki ini ede taki no go dape, no du dati, dan na yu eigen e taki nanga yu dape. A no leki fa den man e taki, leki fa yu e yere son kerkiman e taki na Heilige Geest e taki nanga den. Die mensen, is je eigen, yu na yu gado. Bika te mi e taki yu na yu gado, omdat yu e meki èn yu e broko iniwan sani san yu wani du. En daarom na yu na yu eigi gado, mensen. A heri a sani disi san mi e taki waktiman, yu waktiman, yu no go teki en. Yu no go a presi na wan sma go teki en. A man, den man e kon na nana tata ke di a man e seni en kon na yu. Den konfo. Konfo na yu waktiman, konfo na yu begeleider, konfo e tyari yu ini wan presi pe yu mus go, ini wan sani. Un mus sabi wan sani tu taki Te yu a konfo, yu no mus denki taki noti no man psa nanga yu. Son man prakseri te den abi obia, taki noti no man psa nanga den. Dan a gado. Maar nee mensen, a no e go so. Omdati te wan sani mus fu pasa nanga yu, san skrifi kaba, bika wan, mi o taigi wan sani mensen, iniwan libisama, en libi skrifi. A de ini wan buku kaba. Te mi taki buku, a no letterlijk buku, ma iniwan sma libi poti na fasi fa a mus go. Daarom a de frantwortu taki fu yu leki libisma no kosi zomaar bigi taki, omdat zij de Efu wan sani psa nanga yu, wan ongoloku psa nanga yu, no go kosi taki, ya, ma saide konfo de? Saide konfo de? Efu konfo de trutrutru, sowan sani no kan pasa nanga mi. Efu konfo na mi waktiman, saide dati pasa nanga mi? Mensen, son leisi yu mus sabi taki a no altijd a konfo musu yepi yu ini ala sani. Son leisi a de so dati a mus fu pasa so. Son leisi a de so taki a pasi san i waka, san i denki i no ben waka, a so i ben waka. Son leisi a pasi san yu musu ben go fu go du wan sani, ben dangra zodanig dati di i mopo dape tapu a pasi, i anu broko, i futu broko, ala sortu sani psa nanga i. Dan yu e kon, dan yu e bigin konfo, bigin kosi konfo, bigin kosi den waktiman fu yu. Taki ya, yu wan waktiman fu mi, saide disi e pasa nanga mi. Ma mensen, mi o taigi unu disi. No kosi konfo. No taki law sani nanga yu mofo san yu no sabi san pasa. Omdat saide A mus ben go so, a mus ben pasa so. Bika son leisi a de so taki a wan leri ben musu mopo uit, a wan leri san den ben wani meki yu leri, wan sani ben musu leri yu fu kon tapu a pisi dati fu go doro. Want efu dati no ben pasa nanga yu, dan a leri, yu no bo kisi a leri so. Yu no bo teki en, efu a ben kon taigi yu taki so, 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 kande yu no bo teki en gevaarlijk, ernstig, yu bo teki en lawlaw. Ma dan di dati pasa nanga yu, dan yu ai o opo moro, Of yu ferstan o kron moro, èn dan yu o denki san pasa nanga yu taki ei. Na wan les ben mi ben kisi dyaso, disi ben na wan les. Ma ini a tra fasi dan yu o bigin kosi, dan yu taki ya, fa disi pasa, dati pasa, dati pasa. Nee mensen, na wan, den man e taki so, na wan ai opo. Fu opo yu ai tu luku san. Bika waktiman kan de trutru nanga yu. Ma a nana tata kedi a man taigi en taki wakti libi en, no taki, no du hori, no go tapu a pasi. Meki a waka go, meki a go si san dape. Son leisi sma, toch, sabi taki luku dape, sowan sani dape, no go. Ma toch den e go. Toch den e go. Te den e go, dan problema. Dan den mus lon go a disi, lon go a disi go du disi dati. Ma a no taki dati a waktiman no ben de nanga en, a waktiman ben de nanga en. A no taki dati a konfo no ben de nanga en, a konfo ben de nanga en. Ma son leisi tranga yesi fu libisama, dan den e go du. Èn son leisi libisma e kisi boskopu, furu furu boskopu den e kisi. Den taki, ah man. Na mi no e teki en, na gewoon. Dan den no e luku precies, e go denki taki, luku a sani san dati, san psa. San mi si ini a, pe den man tyari mi go na wan sani. Maar a nalatigheid fu libisama toch, dati na a sani toch, a libisma nalatig. Dan den waktiman, dan den konfo, dan den libi en. A no taki den e gwe, nee, helemaal niet, den no e gwe. Den de nanga yu, ma den snapu leti a yu sei. E meki dati pasa nanga yu. Meki wan maka suti, meki wan batra koti. Yu taki, yu san koti mi. Dii mensen. Ala sani disi na leerrijk. Gewoon plotseling anu bigin hati, futu bigin hati. Pam, pam, pam. Yu o aksi yusrefi san e psa. Of yu naki anu na wan presi, bop. Of yu stoti futu. Yu o taki, yu o taki wan sani. Of yu si a sani, ma toch yu lon go, yu poti yu fesi dya, yu poti yu anu, yu naki en, bam. Of sma kon ini oso, e fufuru ala sani ini oso. Tyari gwe. Dan yu o taki, Efu konfo ben de, dan disi no ben mag psa nanga mi, want dan den mus ben kon taigi mi. Ya mensen, den mus ben kon taigi yu. Maar, oh, na yuru fu den man ben kon taigi yu. Na Yu mus ben sabi of yu ben sabi. Of na yu tyari yu mati kon dape na yu oso. Te yu mati, dan yu go meki bigi, dan yu mati si, dan yu mati tyari, te yu wan tra mati, dan a mati kon. Na yu tyari go. Dan yu mus ben sabi taki yu ben luku bun suma yu e tyari kon na yu oso, suma e waka kon, èn suma e go. Wan tra sani baka. Wan sma dede ini a famiri. Yu o taki, fa mi no kisi a boskopu? Ma a konfo, fa a konfo no kon taigi mi? Ma a obia, fa a obia no kon taigi mi? Fa a waktiman no wakti, no tyari a sani disi? Mensen, a no yu mus ben kisi a boskopu. A wan tra sma a boskopu, a sma kisi en. Yu no kisi en, ma wan tra sma ini a famiri kisi a boskopu. Yu no mag kosi konfo, yu no mag kosi yu waktiman. Yu no mag kosi den bigi sama fu yu. Want te yu e du dati, dan yu e opo sani. Yu mus sabi taki leki libisama, a no ala sani yu abi fu sabi. Nei, a no ala sani. Leki fa mi sidon dya, mi na wan obiaman, a no ala sani mi e sabi. A no ala sani a obia e kon taigi mi, mi waktiman e kon taigi mi. A no ala sani de tapu na pasi. Sani e waka kon, mi e si sani. Den man e sori mi taki, ei, disi e waka kon, of den sori mi taki, ei, a waka kon, a de baka oso, a de dape. Ma dan te a doro dan mi e du san mi mus du, dan mi e. Maar yu o taki ma sanede no tapu en na tapu pasi. No. Den man wani meki yu si toch fa a sani de. Yu abi fu teki leri tu fu a sani dati. Yu abi fu teki leri. Yu o taki ya, ma sanede no tapu en tapu pasi, sanede no hori en, sanede no yagi en gwe. Nee mensen. Dati no taki. Na waktiman sabi san den du. Omdati sanede, te yu no si a leri disi, toch? Te yu no si a leri disi na krin ai, èn si san yu mus du, sabi san yu mus du, dan yu no teki leri. Yu o taki, ah. Yu e si wan man e waka na oso, san yu oso, bap, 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 bap. Yu no e snapu luku san a man e du, yu no e. Dan werkelijk a man dati na observeer, observeer fu kon broko ini en oso. Dan a man dati kon broko en oso. Maar efu yu ben snapu èn stop a man, èn te yu aksi a man san yu du dyaso, of kari skowtu, taki luku wan man e waka tapu a pasi dya, tu pa drai, brrr, yu no sabi san a man e seti. Of yu e own ten. Ma efu yu no du dati, dan a man kon namo, dan yu o taki, ah, pe a waktiman fu mi ben de. Na waktiman sori taki yu luku wan man e pasa, dan yu mus teki stapu dati a man no kon broko ini en oso, of a man no kon furu wan sani tapu yu dyari. Èn ini a andere yu kan taki, a man no luru mi na strati, wakti mi kari a strati e du wan sani. Maar libisma wani poti ala sani ini konfo anu. Èn a tra sani tu de, libisma lobi gi konfo, waktiman, konfo, hori nen. Daarom mensen, mi o taigi un eerlijk. Efu wan sani no sanga yu, no go bari wan sani. No go bari abra dati, konfo disi, konfo dati. Abra mi, Steven Schakel, aksi mi wan boskopu, mi o leisi even gi unu. Odi, odi, Gino, odi, odi, grand brada. Aksi mi efu mi kan taki abra konfo san yu gi boodschappen geven. Oké. Bra Steven, mi o gi ala uitleg disi even. Dan leki san mi taki, konfo altijd o tyari go sori son sani, ma son sani o no tyari fu yu fu go sabi, omdat sanede, a no ala sani yu mus kisi. Yu abi sma ini a famiri san o kisi a boskopu tu, ma kande yu no man kisi a boskopu dati. Dan yu no denki taki, ei, a sma dati bigi moro mi, of a sma dati de wan fasi, of mi konfo no de, no doro a sani dati, a man dati. Nee mensen, of a uma dati. Nee mensen, yu no mus luku a sani dati, yu no mus luku den sani dati. Yu mus breiti taki wan sma ini a famiri kisi a boskopu. Ma yu no go kosi den konfo. Noiti du a sani, noiti teki yu konfo, noiti kon poti en disi, noiti meki yu konfo firi ondro. Altijd yu mus tyari yu konfo loktu, altijd. Èn a bribi mus de tranga. Te yu abi a bribi tranga ini yu, dan na waktiman fu den ala den konfo san e tyari yu, o tyari yu hei, èn ala sani o go switi switi. Daarom, leki fa bra disi taki, mi taki abra over boskopu. Luku mensen, konfo, yu abi wan lo konfo. Ini a geestelijke wereld konfo lai. Mi ben si wan sani verleden tapu tv, wan Sneisi. Konfo fu a Sneisi. Mensen, a ben de wan moi sani fu si wan tra ras ini a geestelijke wereld, fa a obiaman disi e wroko. Wan Vietnamman mi si tu, a de gevaarlijk, helemaal anders san wi e du. Èn Maar leki fa mi e taki, a begin nanga eind na sem. Maar de handelingen is helemaal anders. Bika den man, mi e taki, obia, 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 iniwan obia, obia, iniwan konfo, konfo, iniwan tyima, tyima, iniwan kaba, kaba. Boskopu, toch mensen, fu konfo, yu kan kisi en fu verschillende konfo. Yu abi a Aisa, san e tyari boskopu. Yu abi Ingi, yu abi alamala san kan tyari boskopu. Al kon taki alamala kan tyari boskopu. Ma sonten, sonten te yu kisi wan boskopu anga wan dede sama, yu granmama, yu granpapa, suma else, dan yu mu sabi taki den boskopu dati fu dede sama, na belangrijke boskopu san yu musu teki na fasi. Zodra yu si den man tyari yu go, dan ini a si san yu e go si, want den man e tyari yu go si, yu si yu granmama, yu si yu granpapa, of yu si yu omu, of yu si yu m'ma, yu p'pa, wie dan ook di no de moro, dan yu leki libisama mus sabi taki na a boskopu dati mus de 100%. Yu mus opo, efu yu no sabi a boskopu dati, opo èn go aksi hesi hesi, gaw gaw. Mensen, yu mus go du dati. Omdati te den sma dati, den dedewan waka kon na yu, kon tyari yu wan boskopu, dan na wan belangrijk sani san yu musu opo gawgaw. Omdati na boskopu disi na wan tori san musu wroko. Te mi e taki wroko, yu musu paki en direct aan dati a musu kon, a musu, fa yu e taki, a musu kon. Yu abi fu lusu a boskopu disi, a problema disi musu abi fu lusu, a wi kisi en e lusu. Te yu no du dati, dan yu o kisi a boskopu baka. Yu o kisi en baka, mensen. Èn te yu kisi en baka, mensen, dan yu mus sabi taki efu yu no go baka derde leisi, dan yu mus sabi taki wan sani o pasa. Èn a sani san o pasa, yu no wani sabi san o pasa. Daarom mensen, te yu si wan fu den sma disi ini yu sani, yu mus sabi taki a wan hesihesi sani san mus go lusu. Son leisi yu e si den man tyari, wan man tyari yu go kon na wan oso. A tyari yu go na yu mama oso. Den boskopu dati, of a tyari yu go na yu granmama oso. Ma a tyari yu go na wan oso pe yu sabi taki, ei, disi ben na mi granmama, of disi na mi, fa den e taki, wan famiri oso, you know, nana ben tan dape, suma ben tan dape, den sabi taki. Èn te yu si wan lo sma ini dape ini a oso, den sabi taki a tori disi a wan famiri tori. Yu si, den man tyari yu go meki yu si. Èn dan yu leki libisama san kisi a boskopu ini a famiri, yu no mu hori a boskopu gi yusrefi. Srefsrefi, yu no mu hori a boskopu gi yu. Yu abi fu go taigi yu famiri taki, ya, yu famiri, luku, winsi, meest, wan lo sma e taki, disi no e bemui, dati no e bemui. Mensen, winsi suma no e bemui, winsi dati no e bemui. Yu e tyari den taigi taki, luku, mi si so, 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 so. Yu e taigi den alamala mi si so, so, so. Efu na yu saki, efu yu wani teki san mi taigi yu. Want yu sabi san, mi e mani te sma e taki, disi no e bemui anga dati, dati no e bemui anga. Ei, a sani dati, efu yu no e bemui, ya, dati a yu saki efu yu no e bemui. Ma mi o taigi yu, wan tide tamara, te sani doro na a boi, na a futu fu yu, dan san e pasa nanga yu, yu no mu taigi mi taki, yu no ben du bonu sani, dan a go du bonu sani, san kon sanga mi. Nee, mi taigi yu. Omdat san ede mi taigi yu fu meki yu sabi. Èn san mi o taki tu over den sani disi tu, mensen. Na wan sani san mi abi hekel op tu, san mi no lobi tu. Sma e prei krekisma, ma un nengre kondre, un kriyoro sama, toch. A no trobi pe yu kmopo. Yu sabi, wi e libi ini wan geestelijke wereld. Yu sabi tak' yu na konfo sama, den sma fu, efu yu a wan fa kmopo fu wan pranasi of pe yu kmopo, yu sabi, wan konfo sama. Te mi e taki so, kon, wan konfo sama, dati betekent yu bere, yu kumba te ala sani na konfo, yu koko na konfo. A no trobi efu a kerki yu e go, san yu e go, ma solanga wan sma kon taigi yu taki, yo, mi so, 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 mi si so, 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 so fu yu, so, so, so. Yu no mus naki en, taki, mi no e bribi den sani, mi na kerkisma, mi no e. No, no, no. Want efu yu sa e prei kerkisma, mi e taki prei, want mi taki, yu e prei kerkisma. Bika a patra dumini pe e go, efu a man na kriyoro, a man sabi ini en ati, ini en ati, dipi dipi ini en ati, a man sabi en na konfo sama tu. Ma a man no wani waka pasi, omdati son leisi wan lo sani psa, dan den man no wani waka pasi moro. Libisma no wani waka pasi moro, omdati den miti wan lo oplichters, kon poti en so uiterlijk. En dan den oplichters disi frustreer den sma, dan den sma geven op. Maar mi o taigi un libisama, un no mus geven op nooit. No give up nooit. Winsi a wan krabasi watra, winsi yu no man go a wan obiaman fu go wasi wan watra of fu go du en na sani. Teki wan krabasi, dan yu trowe a gron, dan yu begi, dan yu taki nowtu, winsi suma yu e kari, winsi san yu e kari, dan yu taki nowtu, dan yu poti en na so. Den e taki libi ala sani dya, na tata taki dya, no. Den e bari heri. Ma no libi en. Taki yu e taki mofo, den e taki luku mi weri, mi waka omen pasi kaba mi weri. Den e trowe krabasi, trowe watra gron. Den e trowe taki nowtu. A na tata taki dya, ma den bigi sama sa o yere yu nomo. Ma yu no trowe yu konfo fu noti. Dan te mi taki abra den boskopu san yu e kisi, mensen, fu gi a boskopu fu wan famiri san yu si sma ini yu ouderlijke huis of ini wan oso pe yu sabi pe yu sa, yu mus gi, efu yu man gi alamala a boskopu san yu man, suma yu man bereik, yu e bereik en yu e gi den a boskopu disi. Omdat mensen, te yu no du dati, te san pasa later, of te yu teki stapu san yu wani teki leki konfo sama, dan tra sma, dan den sma no kan go taigi taki yere no. Piet, Johanna, no taigi mi. Mi no ben sabi noti noti. Dan yu kan taigi taki un lopo pe un mus lopo, want mi waka doro unu, mi kari unu, èn taigi unu so, so, so. Ma un no arki mi di mi taigi unu. Son leisi yu kan kisi boskopu tu fu yusrefi. Of son leisi wan sma kan kisi wan boskopu fu yu èn tyari kon gi yu. Son leisi yu mati, yu brada, yu sisa kan waka kon taki, ei John, mi no sabi fa mi mus taigi a sani, ma mi o taigi, want mi si so, so, so. Ma mi no sabi san a betekent. Ma efu yu wani, yu kan go aksi. Daarom altijd a de bun te yu kisi wan boskopu fu wan sma, son leisi yu o sabi precies taki, ei, na a sma, son leisi yu no sabi anga suma, yu kan de, yu si a sma, maar sonten a de so taki a no a sma dati yu de, yu si. Te yu si wan beste mati, of wan bun sma san yu de bun na tapu ini yu boskopu, dan son leisi 80% na yusrefi yu si dape. 80% na yu konfo yu si, na wan konfo. Son leisi a kan de dati na yu mati of yu brada of wi, na yu e go anga fa a boskopu kon. Ala mensen, mi o taigi yu, boskopu a wan moeilijk, a no wan moeilijk sani, kon poti a moeilijk te yu no abi a sabi fu en, te a obia fu yu of a konfo fu yu no poti en na fasi gi yu, dan mensen, dan a man de moeilijk fu Brokobroko. Omdati iniwan boskopu san yu e si de, san wan libisma e si, ala libisma abi en boskopu na en fasi, èn fa den kon, no wan boskopu de wan fasi. A de helemaal anders. Taki leki fa mi kisi wan boskopu, of yu o kisi wan boskopu, of dati kisi wan boskopu. Èn ini a boskopu wan sani kon van tevoren, ini a boskopu ala dri sma abi wan sani nomo. Son leisi a de so taki, a no son leisi, meest ala den dri boskopu de helemaal anders. Èn e bestaan helemaal anders. Verstaan? Even mensen. Leki fa a brada taki dape, brada Steven taki, te yu kisi wan boskopu, dat betekent taki den man kisi yu uit fu gi yu a boskopu, omdat zij de yu o ferstan a boskopu, èn dati tu, te yu kisi wan boskopu, yu o tyari a boskopu go moro fara. Èn yu o go onderzoek a boskopu san a na betekenis. Konfo no e tyari boskopu gi ala sma. Efu wan sma taki den si, den dren, den go, ala leisi den si den abi boskopu, ala dei den abi boskopu, ala dei, dei nanga neti den boskopu e waka miti den. Wi e taki a sani dati kba. Den sma dati san abi boskopu, san e go, san konfo e teki den tyari den go a presi go si san ala dei, ala neti. Mensen, mi o taigi un dya uit. Yu abi wan mama, mama probleem na yu tapu. A no wan pikin probleem. Yu abi wan mama probleem na yu tapu. Omdat zij de, wan sani no de bun. Na ini yu bere. Te mi e taki bere, na ini yu famiri. Èn kande san e pasa tu, yu e kisi boskopu so furu ala dei, omdati sama sabi ini a bere san mus pasa, ma den no e du. Sama de bezig kande tu anga sani san den no mus de bezig. Èn dan yu e si ala den sani disi. Ma son leisi, son leisi tu mi o taigi unu tu toch. Son leisi te yu e kisi den boskopu disi ala dei, dan yu mus luku bun taki wan sani e planga yu. Kon mi taki en krin ati, leki san mi e taki tapu a dyaso, Radio Guya Konfo, mi e taki lala. Son leisi na wan tyiman e trobi. Dan a man e pusu, pusu, pusu anga wan lo sani. Son leisi a e tyari bun boskopu kon gi yu, èn son leisi na puur rommels. Leki fa mi e taki en, na puur rommels. Omdat zij de, efu yu si a man disi, a tyiman disi, leki wan tyinengre. Yu sabi te wan tyinengre wan aandacht, san a e du? Go denki yusrefi san a e du. Dan yu o kon taigi mi. Na lo, soso law sani a o du na yu fesi. A o du ala sortu sani. Ala sortu law sani a o du. A o dyompo, a o disi dati, a o, man. A so na tyiman disi de, a so a man e du. Dan yu mu sabi taki, yu no mu teki ala sani san yu e si. Yu no mu go hecht yusrefi na den sani san yu e si. San a man e tyari go sori, wan son leisi na puur rommel. Want efu wan libisma e dren ala dei, ma yu ede o kon wan dei tapu stilstand. Te mi taki stilstand, yu o bruya. Yu o lasi en. Èn yu no wani lasi yusrefi. Daarom yu no go hekti yusrefi anga den sani san yu e si. Want efu yu go hekti yusrefi anga san yu e si èn yu meki yusrefi druk, èn na dati a man lobi, dan yu o A man o tyari den go gi yu, a man o tyari den go gi yu, a man o kari tyari den kon gi yu. A man o tyari sani kon gi mi, a man o sori sani san yu o prakseri. Mi gusta, mi gusta. San e pasa? Mensen, yu no meki druk. Efu yu sabi taki yu abi tyiman, dan yu mu sabi san a sori yu. Kande wan leisi, tu leisi, yu abi du en. Yu abi fu sabi taki wan tyiman korkori, meki mati, èn efu a wan sani san yu musu du, efu a wan bere sani, yu abi fu opo hesihesi fu go du en, èn yu du en na fasi, ma yu no mus go na uit san yu si. San a man tyari go sori, taki na dati mus pasa. Want efu yu go uit san a man sori dati mus pasa, dan yu o du wan lo sani, mensen. Want a man o sori, mensen, mi miti wan wan dei. A man dati bo wani taki San a man ben wani? A man ben wani taki yu mu ben meki wan bigi faya. Yu mu ben meki wan bigi faya gi en. Dan a sidon dan e luku a faya. San luku leki wan obiaman, dan yu sabi taki te yu si a man e taigi sowan sani, dan yu sabi na puur rommel. Yu sabi toch, na puur rommel. Daarom te den boskopu disi e kon gi yu, yu no mus bruya, yu no mus teki den ernstig, yu mus de rustig. Yu mus taki nanga yusrefi, taki nanga den bigi sama, taki nanga den wan san go a sabana. Taki te a dei doro, dan yu mus sori a tyiman taki luku no, yu no mus kon taigi mi den rommels, kon taigi mi so mi rommels. Yu mus teki plein, un no frede gi tyiman. Dati mi e taigi mensen, un no frede konfo, un no frede yorka, un no frede profe, un no frede kabra, un no frede gi den sani, gi den bigi sama disi srefsrefi. Un mus lespeki den, un mus teri den, ma un no frede gi den. Bika den de dape èn yu de. Yu mus sabi den de na den fasi èn yu de na yu fasi. Dan yu mus sabi taki efu wan sani de taki mus pasa nanga den, dan yu mus go nanga krin ati, krin anu. Waka miti den, èn den sa waka miti yu. Son leisi yu abi trawan san e meke moeilijk, omdati ini a bere san ben pasa èn san du ini a bere, dan yu abi a probleem taki den sani disi de nanga atibron. Den de nanga atibron omdati san pasa, libisma du sani san den no ben du, of den waka go na wan obiaman, san a man du sani san a man no ben du, of libisma teki sani, du sani nanga den sani san den no ben du. Èn meki a sani du sani san a sani kande no wani du, ma den dwengi en, dan a go du. Dan den sani disi te den de tapu tra libi, den sma san e kon de na den tapu now, dan den de nanga faya. Èn te den de nanga faya, mensen, dan yu mu sabi taki yu no mu de nanga faya. Yu mu kowru yusrefi. Winsi sortu faya waka opo kai yu tapu, yu mu kowru yusrefi. Èn suku de krin nanga yusrefi, omdat san ede te yu no du dati, yu waka nanga faya san de nanga yu. Dan yu no man hori yusrefi. Want iniwan sani san yu e du yu e faya. Dan yu o taki taki fa mi e hori misrefi. Yu mu sabi taki, te yu sabi taki tyiman de nanga yu. Èn fa yu o sabi, a man o kon taigi yu. Èn a fasi fa a man e kon, a man o sori yu taki luku so. Son leisi a no o taigi. Maar Yu o si sani, a man o sori sani, tyari go sori sani, dan yu mus waka go na wan obiaman, meki a man taigi. Efu a man, te yu doro fesi wan obiaman, dan a man no si wan tyiman na yu, ma yu sabi ini a bere fu yu, yu abi tyiman. Dan yu doro na obiaman, dan obiaman o taigi yu taki ei, mi e si wan kantasi, mi e si wan kromanti, ma a man no taigi yu noiti fa tyiman, dan yu kan waka gwe. Mensen, opstappen, yu kan gwe. Yu mus waka gwe, opo gwe, omdati te yu sabi tyiman de yu famiri, mensen, dan yu waka fesi wan obiaman, dan a man no si a tyiman, dan yu mus waka gwe. Want solanga yu doro fesi wan obiaman anga wan tyiman, na obiaman o si en direct. Want a man, wan mi o taigi wan sani, wan tyiman, a tyari dri ai. Dati fu en, a tyari dri ai. Na leki wan tyinengre toch. Winsi fa yu taigi en, ga niet daar zo, dan a o luku, dan a o waka go toch dape. A so wan tyiman de, a o waka kon anga yu pe yu o go. Dan kande dan a kibri, dan a go kibri na yu baka of san so. Dan yu leki obiaman of yu obia-uma mus si en. Winsi fa a go kibri. Want efu yu sidon a bangi, dan yu abi fu si en. Daarom mensen, te yu e kisi boskopu fu den bigi sama fu yu, leki fa mi e taki en, a no ala boskopu na wan boskopu. Maar yu mus sabi, èn yu o si piki yu, efu a sani san yu si a neti of a musudei mamanten na wan belangrijk sani, a no wan bere furu sani. Dan yu mus sabi taki mi mus opo luku san na a sani disi. Èn yu waktiman, dan mensen, yu mus sabi yu waktiman de altijd nanga yu eenmaal 24 uur. Yu waktiman na yusrefi, yu eigen. Daarom te yu waktiman taigi yu opo, gwe, no tan sidon, dan yu no mus twijfel. Yu no mag twijfel noiti. Efu a taigi yu taki, efu a waktiman taigi yu taki luku, waka go na wenkri, bai so, bai so, dan yu waka kon baka, dan yu trowe en so, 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 dan yu mus du en. Omdat a waktiman fu yu si sani san yusrefi no si, dan a o taigi yu meki yu du. Yusrefi, leki fa mi ben taki verleden, leba na wan fu den bigi waktiman san e krin pasi, efu un sabi dati. Èn efu yu na wan konfo sama, a no taki efu yu, un alamala konfo sama, dati betekent taki efu wan leba e bari a yu tapu toch, mensen, dan yu sabi taki yu na waktiman fu wan lo sama. Yu a no waktiman fu yusrefi wan, a leba no fu yu wan, a fu wan lo. Yu aksi yusrefi fa dati kan. Fa a man e bari tapu mi ede, mama. Dan mi o gi wan voorbeeld. Wan pranasi, ini wan pranasi abi wan leba. Èn a leba dati, son leisi pranasi kon go baka, son leisi pranasi abi moro dan wan waktiman. Ma a leba na moro bigi wan ini a pranasi. Dan baka leba, dan yu abi den trawan. Ma leba na master. Dan efu a leba dati fu a pranasi e bari tapu yu koko, toch mensen, dan yu mus sabi taki a heri pranasi èn dorosei fu a pranasi, yu a waktiman fu den alamala. Ma son leisi, leki fa mi kisi taki, yu abi tra leba tu, ma ede leba fu a pranasi na a waktiman fu a heri pranasi. Ma dan yu abi tra leba tu san e bari tapu tra sama tu ini a pranasi tu. Ma a de a no a ede wan. Daarom mensen, te wan obiaman kon taigi yu taki yu e kisi a ede leba, of a ede kumanti, of a puku, dan yu mus taigi a obiaman taki, brada, mi o taigi yu nanga ala lespeki fasi, grani fu dati, maar yu no kan taigi mi a sani dati. Omdat sanede a man no man taigi yu a sani dati. Omdat a no a man dati e beslis. A no a man dati e taigi yu a sani dati. Na wan sama, wan na den bigi sama fu a pranasi o sabi taki na a pranasi leba of a pranasi Apuku of a Kromanti fu a posu dape san yu de na a posu dape e bari tapu yu ede, a de wan kan taigi yu. Den wan kan stel dati vast gi yu. Ma obiaman a doro no kan stel yu dati vast, taigi yu dati a sani dati. A kan taigi taki yu e kisi wan kromanti fu a pranasi dati. Ma a no kan taigi taki na edewan. Te a doro ini a pranasi, a kromanti e bari na pranasi, dan a doro bra bigi bari. Dan den bigisma fu a pranasi, dan o doro, dan den o doro, dan den o taki ai. Na kromanti disi na fu dape, na a postu fu en dape. Dan a man, a kromanti dati o waka go na a postu fu en. Dan u taki a dape mi e tan. Dape mi ben e tan. Ma now mi no e tan dape, mi e bari tapu a mi de dyaso now. Na den man dati wan. En meeste geval mensen, den pranasi sani, konfo, profe, tyiman, kabra profe, no e bari na fesi wan obiaman doro gewoon. Fosi a dei san a kromanti of a puku of a disi of a konfo disi bari, na leti na pranasi. Leti na pranasi, a eerste leisi a o bari, na leti na pranasi a o bari. A no e bari a doro. O no bari a eerste leisi a doro. O waka, ne na pranasi a o bari. O! Taa pranasi a wan prei, da o bari kon. Da a pranasi o sabi taki, o! A man disi doro. Ya mensen, even opdracht lezen, even. Fransi, Fransi, het is een obia. San a brada disi aksi mi taki, kon mi leisi a sani disi even. Mensen, even. Now, leki fa a brada disi taki, obiaman lobi taigi sama dati den abi tyiman ini famiri. A wan tapu, you know. Luku, te wan sma taigi taki yu a wan tyiman ini a famiri. Mensen, te wan sma taigi taki yu a wan tyiman ini a famiri, a man no taigi gewoon yu a wan tyiman ini a famiri. Toch, obiaman. A man mus proef, kon poti so, wan bevestiging mus de taki, ei, a tyiman de ini a famiri. Want efu a bevestiging no de, mensen, dan a no abi waarde. En a enige bevestiging san a kan du, san yu kan sabi fu a bonu, a obiaman disi, of a obia-uma disi, yu musu aksi a obiaman den vragen disi taki fu pe a tyiman disi kmopo. En meeste geval te wan obiaman taigi yu taki yu a wan tyiman ini a famiri, dan a obia mus taigi yu taki go aksi den bigi sama fu yu. Efu tyiman de ini a famiri. Want efu a man taigi yu wan tyiman de ini a famiri, dan a bevestiging no de ape. Daarom yu abi fu go na famiri go aksi taki, ei, mi yere sowan sani, sani de, a sani de tru. Son man taki, ma mi no abi famiri of famiri de a kerki. Nee, yu mus go aksi. En efu yu wani sabi werkelijk dati wan tyiman de ini a famiri, dan son leisi dan a obiaman dati o kari a tyiman kon. A man o kari a tyiman kon. Dan a tyiman o kon taki. Of son leisi tu, san e pasa tu moro furu, te yu doro fesi a obiaman, of te a wroko, a wroko, of wat, ook al, a man, kande a obiaman taki, ei, mi o puru a bakru na yu tapu. Dan mensen, mi o taigi, te wan obiaman taki o puru wan bakru na yu tapu, dan wan famiri bakru, Dan a man taki a o wasi yu, dan mi o puru a bakru na yu tapu. Dan mi e si yu mus sabi wan sani, wan bakru toch, yu no e wasi wan bakru gewoon sondro taki a bakru no kon bari taki mi de. Taki ai, mi na a bakru. Èn a bakru disi na so, so, so wan presi a mopo. Of disi, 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 seni wan bakru kon gi mi, wat, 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 wat. Gewoon a man teki a man go wasi wan tru watra, a man taki ai, mi wasi a bakru puru, klaar meneer. Mensen, na wan rommel a man du gi yu, a man teki yu moni. Mensen, te wan bakru de na yu tapu, na bakru o doro winsi fa. A man o kon winsi fa na yu tapu. Èn na obiaman fu kari en kon. Want yu sabi suma na a bakru toch, pe a bakru mopo toch. Yu no kan taki yu o go wasi wan bakru, yu no sabi pe a bakru mopo. Dan san yu o go wasi wan bakru. Efu yu no sabi efu na mi granmama ben abi en. Want efu yu granmama ben abi en, yu no kan wasi a bakru mopo na yu tapu. Helemaal niet. A man no kan taigi yu taki mi o go wasi a bakru puru. Dan a man no sabi suma na pe a bakru mopo, mensen. Hei, hei, nee, nee, nee. No meki sma law unu, no meki sma teki un moni. Yu mus sabi pe na a bakru disi mopo. Meki a bakru mus kon taki, taki na Yana ben abi mi, of na mi basi ben sowan sama. Efu a sani dati, efu den sani dati no pasa, na obiaman dati no wasi bakru mopo puru a yu tapu. Na obiaman dati kisi yu gewoon. Dan a obiaman mus go taigi, aksi a bakru pe yu mati de. Pe a mati yorka de. Want efu a wan sma seni en, wan yorka de, ma efu a wan famiri sani, dan yu no kan wasi na bakru gwe, taki yu o wasi bakru, taki te yu bakru, bakru mus gwe, yu o taki yu o wasi bakru, mensen, a sani dati is onmogelijk, a sani no man bestaan, a sani no e bestaan. No meki no obiaman taigi yu taki o wasi bakru fu yu puru, want a sani dati is niet mogelijk. No wan sma, no meki obiaman taigi yu taki yu abi bakru, yu abi famiri bakru. Te a pikinso yu mus taigi en taki pe a mopo, suma na en basi. Ya? Suma na en basi, mi wani si en. Mi wani meki a kon taki, meki a bari a mi tapu. Efu a de nanga mi, want efu a man taki yu abi famiri bakru, dan yu mus aksi tapu suma e bari, want yere no mensen. Te yu abi, toch? Famiri bakru, toch? Tyiman, kon taki bakru, na so den man de. So den e kari, mi e kari en tyiman. Te yu abi tyiman ini a famiri, a man e bari tapu wan sma. A no trobi, a e bari tapu wan sma, a de tapu wan sma. Èn efu a e bari tapu yu, dan a mu e kon. Wan mi leki dya, efu wan sma waka tapu taki a bakru, dan mi o taigi taki efu yu abi bakru, dan mi wani si a bakru. Èn kande so da, sula, sutra, kande yu no kari en srefsrefi, a man doro so, brr. Want mi o taigi yu mensen, wan bakru na moro vrijpostig konfo san de. Leki fa tyiman de, tyiman de vrijpostig, a no so a man de, a man vrijpostig, a man no e frede noti. Bakru no e frede noti. Te a man kai fesi, a man luku yu, a man kon, a man bigin taki bre, bre, so san a man e taki. A man o sori taki, o mi de, mi de, mi de. Ma mi o taigi wan sma, wan bakru, na a moro switi sani san de. Switi kon fu taki. Te yu abi en na fasi. Te yu á de na en fasi. Te a de ensrefi, te a taki ai mi na bakru. Wan Sulano kon taki mi na bakru, da yu abi problem dape. Da yu abi wan problem. Iya, ito, da yu abi sabi fa yu tyari den kon a gron, tyari den kon. Ma mensen, ala fa brada Steven taigi mi, un no meki den obiaman law unu taki wan famiri bakru. Nee. No meki den, un go onderzoek. Un go du onderzoek bun na ini a famiri, wan ini a famiri bere. Yu abi brada, yu abi neef, yu abi sisa, yu abi disi dati, sabi. Want winsi suma wani hori en geheim, wan of tu dri sma o sabi taki famiri bakru de, mensen. A leki fa a brada disi taki wan fa a tori de, leki fa mi taki a fesi. Dan mensen, dan wi o go baka tapu den waktiman. Luku mi o taigi mensen, luku, wan sani un sabi, hè, leki fa mi e taigi un so altijd. Te wi e bribi tapu unsrefi, toch, wi e bribi tapu unsrefi. Èn a bribi san un abi, un mus abi gi den konfo toch, mensen. Un mus abi en tranga, un no mus trowe na wan sei. Un no mus si en leki wan lawlaw sani. Want na a bribi e lusu yu. Èn yu mus sabi taki yu mofu e lusu yu, yu mofu e tai. Èn te yu e bribi toch, mensen. Even, hè. Te yu e bribi, dan yu no abi span nanga neks. Yu no meki druk nanga furufuru sani, omdat zeide, na bribi san yu abi. Leki fa mi de ya, mensen, mi o taigi un plein. Mi na obiaman, obia e bari mi koko. Na wan kantasi obia e bari mi koko. Èn mi bribi toch de ini den anu. Mi libi de ini den anu. Mi na den, den na mi. Daarom mi e taki mi na konfo. Mi a no libisama, mi a konfo. Libisama na buba, ma mi na konfo srefi. A so mi e de, a so mi e tan. Èn so a fasi fa mi de. Yu e go ini a libi, ini a grontapu disi pe u de. Yu abi bun nanga ogri. Yu abi, yu e go a loktu yu e saka, yu e go a loktu yu e saka. Ma yu mu sabi leki libisama, solanga yu e bribi, yu no mu denki taki mi a konfo, noti no pasa nanga mi. No. Ini a libisama, ala sani kan pasa. Ala sani. Ma yu no abi a denki taki yu mus trowe yu konfo bika dati e psa nanga yu, dati e psa nanga yu. Nee mensen, a bribi mus tan. A no trobi o fadon o naki den man e naki yu. A no trobi fa yu e sani e waka. No lasi a bribi. No lasi a bribi. Tan abi a bribi, omdat zeide na a bribi na a lusu fu yu. Want mi o taigi wan sani, mensen. Yu waktiman, yu konfo. De nanga yu eenmaal 24 uur. Èn den sabi san den du. Sonten a de so tu taki yu leki libisama, den poti yu tapu wan test. Tide yu kan waka doro, yu waka strati, yu feni 20 dala of 20 euro of 20 SRD. Toch? Dan yu teki a 20 SRD. Yu go bai wan law. Baka wan mun, tu mun, yu feni wan 25 SRD baka fu wan dala fu wan euro. Yu bai wan law. Baka wan tu mun yu feni wan feifi barki now. Yu du wan law. Mensen, yu mu sabi taki efu yu feni wan 10 sensi, wan 20 sensi, wan 25, yu mu taki grantangi, winsi a wan sensi yu feni a strati, taki ai grantangi konfo, mi e taki un grantangi. Èn dan efu yu man bai wan soft, of bai wan sigara, of bai wan brede, dan te yu e nyan a brede, of smoko a sigara, of bai wan dringi, dan yu e taki brada, a di un gi mi, dan luku, mi e prati nanga unu, mi e nyan, mi e dringi nanga unu. Mi e taki un grantangi. Want te yu feni 20, 25, 100 disi dati, dan baka wan yari so yu no feni neks, yu de a strati e waka. Yu no man feni wan taki wan sani, mi no man feni neks, yu. Libi no e go, mi no man feni wan wroko srefi srefi. Mi lasi wroko ala. Mensen, te den ben e gi yu, yu no ben denki pe yu mu opo. Yu ben grabu en, prap, prap, prap. Yu de so a bai law sani, bai disi dati. Ma now yu no man feni no wan. Den go denki taki, ei yongu. Ma fu go wasi wan watra yongu wantu. Mi no e drai. Ma fu go wasi wan watra. Ma di yu ben e feni, yu no ben denki den sani dati. Dan now yu no e feni now, den wani go wasi wan watra. Den wani taki, ei, konfo disi, konfo dati. Den no denki den man o strafu yu. Den man o strafu yu toch. Den man o strafu yu. A so a de tu, te yu abi tyiman ini yu famiri, dan den man e gi yu, èn dan yu no e luku den. Den man e tyari boskopu kon gi yu tu, Den man e hori wakti gi yu, den man e puru sani na tapu pasi san yu kande son leisi no man si srefsrefi. Den man e tapu a sma, no man broko kon ini oso, no e broko ini wagi, no e furu yu fiets, no e furu yu baisigri, a no tron pe yu poti, kande yu ben opo, neks no e psa nanga den. Yu mus taki tangi. Yu mus taki tangi, yu mus teri den. Winsi a wan krabasi sukru watra e meki. Den e teke, den e trowe a doti, den e taki ai, luku wi alamala san de a lontu, wi alamala san e dringi a sukru watra disi, luku mi na a furu man kba, lespeki nanga gaani, un teki san mi tyari kon, te mi abi moo mi o tyari kon. Winsi a wan krabasi anga watra e teki towe e taki gaani. Da mensen, den e teki en na fa. Ma te yu no e du dati srefsrefi, yu e teki nomo, yu e teki nomo poti ini yu saka fu yu e bai law sani, ala sortu sani, yu no e teri den, mensen, yu o kisi problem. Den no mus kon si taki konfo disi, konfo dati, mensen, ba, want a de na yu, a no de na den. Want yu na grabu yu e grabu nomo. Un ferstan? Mensen, a yuru doro. Alright, Isabella, mensen, alright. Kon taki a sani disi. Konfo na wan, kon taki yu leki konfo sama, toch, yu mus abi na a bribi ini yu. A mus mopo uit yu. Yu no mus du en bikasi yu wani, yu mus, na san a de. Yu mus du en bika yu lobi en. Na yu, yu na konfo. Den de nanga yu eenmaal 24 uur, den hori wakti gi yu. Den tyari yu go a wroko, den tyari yu kon a oso, den tyari yu go dansi, den tyari yu kon a oso. Den waktiman, a waktiman fu yu, yu mus teri en na a fasi, yu mus gi en gaani. Yu e nyan wan pisi kuku, pa poti pikin sa doti, taki baya teki dya baa. Yu e dringi wan sani, teki baya. Te yu e nyan, yu e taki gaantangi nana tata. Soso den wortu dati yu abi fu kobroiki, yu no abi fu kobroiki den 80.000 wortu, taki ala sortu nonsens. Nee, baya gaantangi fu a nyanyan tide. Efu a frow bori, taigi a frow, frow gaantangi, efu a man bori, taki man gaantangi, efu a pikin fu yu bori, taki pikin gaantangi fu a nyanyan tide baa. Yu abi fu gi gaani. Bika efu yu no gi gaani, gaani no gi gi tu yu. Efu yu no e teri den bigi sama fu yu na fa, èn prati nanga den na fa, dan yu no mus denki taki a fasi fa yu e libi tide, ala sani e waka switi bun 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 bun. Dan bamba wan dei dan yu fadon bam. Dan yu go opo taki ei, mi mus go wasi wan watra. Ei, mi mus go du so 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 wan. Mi no e kisi moro neks. Ma san pasa nanga ala den dei, anga den yari, anga den sani san yu ben e kisi, anga ala sani dati san yu ben e kisi, ala yu boskopu, ala sani ben bun. No wan problem yu no abi anga yu wagi, anga yu oso, anga neti neti, ala sani ben bun. Ma yu no ben gi a grani fa yu ben gi a grani. Dan sani no waka miti yu, mensen. Daarom un mus sabi, mensen. Hori na san yu abi èn bribi ini yusrefi. Poti yu bribi ini yu eigi anu. Èn waka pasi san yu abi fu waka. Efu yu no abi ferstan furu fu konfo, waka miti wan bigi sama, wan pikin sama. Want mi o taigi yu sma, mi o taigi unu. A no te yu a bigi sama, dan yu no abi pikin wan san abi sabi. Yu o si a sama pikin, ma den konfo san a abi, san e bari na en koko, kande den no e bari na en koko, ma yu waka anga den. Den sma dati, dape lusu e mopo tu. Daarom mensen, a de bun taki te yu de, yu mus waka na pasi anga a sama san waka konfo pasi. Son leisi yu abi sama den waka konfo pasi, ma den no abi na a sabi fu, ma na suku den suku, dan yu leki san abi sabi, dan yu e sori den a pasi. Winsi yu no abi a sabi, dan yu taki luku, yu kan waka go so na wan presi, a sama dati abi en. A sama dati kan yepi yu. San mi wani gi unu tide, mensen, na taki no kosi den konfo fu yu, den waktiman fu yu. Te yu no si wan sani, dan wan sani pasa nanga yu, ma a waktiman no kon puru yu uit en, of a konfo no kon tyari kon sori yu. No kosi. Libi en. Bika a ten no ben de fu yu sabi. A san ben sa mus ben pasa so fu opo yu ai moro, fu meki yu go sabi san yu mus fu du. Wan son leisi a wan san yu mus fu du, da yu no du en, da den o opo fu sori sowan sani o psa, èn sowan sani o psa, èn te a psa, no kosi konfo. Mensen, van hieruit mi wani bari un alamala wan bigi odi. Efu un wani wan sani fu aksi mi, mensen, un kan seni sms of WhatsApp gi mi, dan mi sa behandel dati. Efu un wani mi behandel wan sani tra wiki, un kan seni en kon, dan mi sa behandel en tra wiki. Èn efu un wani wan sani fu aksi mi baka, un kan luku mi op tapu Facebook, YouTube, WhatsApp. En efu un sabi, mensen, a radiostation fu mi de eenmaal 24 uur te beluisteren op www.wintipokuradiostream321.com te beluisteren. En un kan check mi app tapu Play Store. Mi abi tu dri app dape, en wan fu den app, yu kan go rechtstreeks tapu na a radiostation fu mi. A radiostation fu mi soso kulturu poku, soso konfo poku, soso konfo poku mi e plei, mensen. Mensen, mi wani bari un alamala dya fu dya uit wan bigi odi, èn mi e taigi un alamala gran, gran tangi gi den boskopu san un seni kon gi, èn den grani san un e gi mi. Èn mi e gi un alamala grani, fanafu pikin te bigi pe un de, mi e gi un grani èn mi e bari odi gi un alamala, mensen. Odi, odi mensen, tot volgende week met het programma Akomfo na wi sani. Èn un kan tan tune èn arki na a Radio Goya Konfo nanga den switi poku, mensen. Odi, odi, brada, sisa, tapu Facebook èn tapu YouTube, mi e bari un alamala wan switi grani odi, mensen. Goeiedag, goedenavond, goedemiddag.